Teie lugesite raamatut Gibraltari laevakoerte ühing. Miks see raamat teile meeldis? Sest et see rääkis koertest ja see oli üldse nii põnev. Seal oli nagu üks rebasekarva värvikoer, keda võis näha talvel parkis jalutamas. Läks üks päev viltuse maja teise korrusele koerteri ukse taha. Ja ta ei tahtnud enam sealt ära minna. Ja lõpuks mõtlesid ta omanikud, et nii ta talle nimeks panna. Ja nad mõtlesid selline nime, et nad võtavad sõna kutsa, panevad selle silpidesse, keeravad tagurpidi ja niimoodi, et tuleks sokut. Aga kuna koera nimi ei saa lõpeta kaasäälikuga, siis võitsin nad selle tee tähäselt ära ja nimeks sai Saku. Sakule sündis ka vahepeal kolm kutsikat. Saku kohtus ka vahepeal oma onu Albertiga. Ta käis vahepeal ka oma eelmise perenaise juures. Ja neil oli naaber Kapviks, kelle juures käis ka vahepeal Saku eelmine naine. Miks see raamat võiks olla meie hea lasteraamat? Kuna see rääkis koertest ja koerte armastajad saaksid teda lugeda väga palju. Seal on põnevust ja seikluseid. See võib natukene õudne ka. See võib meeldida paljudele, kes armastavad koeri.